Hola, ¿cómo están, amigos terrícolas? Espero que excelentemente bien. Y el día de hoy nos encontramos aquí de regreso. Simplemente lo que tenemos aquí al frente es una caja. Y en esa caja tengo unas compras que he hecho recientemente. Y sí, a lo mejor pensé que este video no va a tener mucho sentido, pero lo quise hacer porque me gusta cuando me levanto. De hecho, me acabo de levantar y así es como suena mi voz ahorita. Y desearía que mi voz estuviese así todos los días. Y bueno, bla bla bla, creo que eso a nadie le interesa. Y bueno, aquí tenemos este unboxing. Y bueno, solamente comenzaré diciendo lo que sé según yo, que aquí son los productos que acababa de pedir hace poco. ¿Y qué hay adentro? Hay simplemente un nuevo micrófono que he pedido, que de hecho este micrófono, el que he estado utilizando recientemente, el U37 de CAT, me ha gustado bastante. Y el micrófono que tengo aquí es como que una versión un poquito más avanzada o más actualizada. En ese no entraré mucho en especificaciones porque creo que no sería necesario. ¿Qué más tenemos? También tenemos una campanita, ahorita les voy a mostrar de qué tipo. Y también tenemos más memoria, son 64 GB. Ahorita vemos qué hay. Por cierto, disculpen por el ángulo de la cámara. Si por mí fuese, una de las cosas que quiero hacer también recientemente, quiero comprarme como que una mesa así portable para poder poner cosas y así, porque también se me dificulta grabar. Creo que después voy a comprar una de esas, sé que nada que ver también, pero sí me gustaría para poder grabar en otra localización aquí mismo de mi cuarto, así que no siga más. Y ya comenzamos. Y si va a estar un poquito cercano, si por mí fuese voltearía la caja, pero no lo puedo hacer porque pues por razones de que el ángulo de la cámara no me está permitiendo. Así que aquí comenzamos y en esta parte también. Y aquí, ahora por arriba, esto no se va a ver muy bien, pero tengo que hacerlo porque pues no los puedo mostrar de arriba porque si no abarca todo el video. Así que aquí está, ya casi. Aquí ya abrimos la parte de los lados. Primero les quitamos esas cajas que nunca pueden faltar. Y sí, definitivamente aquí ya estoy viendo. Y si viene lo que les acabo de mencionar. Lo haré un poquito más para acá para poder mostrarles que aquí están. Primero aquí tenemos, aquí está el micrófono. Y más por acá está la campanita. Ahí pueden escuchar. Que de hecho ahorita les voy a decir, la campanita esta la he comprado por la razón de que la quiero utilizar para como que hacer efectos de sonido durante mis videos. Es que hay veces que siento que es necesario. Por ejemplo, si ganas en alguna partida o algo así, me gustaría como que hacer algo así. Cosas como esas. Sé que fue una compra de esas raras que uno hace. Y aquí adentro tenemos la memoria. Ahorita lo voy a abrir. Bueno, vamos a mostrarles. Es más, según yo, espero que no vaya a venir aquí un cheque o algo así. Creo que sí es, a ver. Sí, está medio curiosa el sobre este. Y sí, aquí ya lo tenemos. Es la memoria de 64 GB. Y la razón por la que he comprado esta es porque la cámara que estoy utilizando actualmente es la nuevecita que les contaba, que tiene pues un poquito de mejor calidad. Recientemente he grabado, pero no he grabado por largas horas prolongadas, así que tengo un poquito de pendiente sobre eso. Porque otra cosa, cuando compré esta cámara, de extra compré un cargador, y en ese cargador me vinieron 2 baterías más, así que actualmente tengo 4. He notado que una batería no dura mucho, creo que son 30 minutos, algo por el estilo. Cuando llegue a grabar un video y esté algo largo, tal vez vaya a tener que checar muy bien todo, sobre todo la batería y la memoria, más que nada la memoria, porque no sé qué tan largo vaya a quedar el archivo cuando esté grabando. Es por eso que también quise comprarme de 64, porque la que tengo es de 32. Pues no me quise adelantar mucho porque después de esto creo que está la de 124 o 128, y pues dije voy a calarla también, porque otra cosa que me di cuenta es que en la cámara no me especifica cuánto es la cantidad de gigabytes que puede ser capable. Pero sí, más que nada es para eso, es la explicación de estas compras. Este es el micrófono. Ahorita se me hace que voy a aprovechar de una vez y hacer el otro unboxing de esta caja. Ahorita regresamos. Bueno, y justo hablando de, he regresado y ahora justamente
me he dado cuenta que la batería se me está acabando. Ya la que tenía puesta la estaba usando en uno de los videos que grabé la vez pasada, así que la tuve que reemplazar. No sé si dura como 15 o 30 minutos, algo así la batería. Lo más creo que es una hora. Lo bueno es que tengo 4, así que luego voy a calar. Y si no, tal vez lo que tengo que hacer también es comprarme más batería. No sé, tal vez voy a terminar con unas 8 baterías, algo así. Bueno, aquí tenemos, ahora sí, al frente es el micrófono. Y también un subtema de la memoria que les decía. Esta de aquí. Bueno, esta memoria, si bien que viene como que con este adaptador que es como que para la laptop, bueno, yo recientemente también voy a hacer una compra de un adaptador de USB porque se me hace más sencillo. He descubierto que mi laptop que utilizo para grabar, me he dado cuenta que no tiene para que le entre este tipo de entrada, así que necesitaré comprar una de USB también. Sé que nada que ver, esto es un extra también y es como que mucho rollo, así que se me haría más sencillo si... De hecho creo que esa compra la voy a hacer el día de hoy. Y sí, simplemente eso. Ahora sí, ya aquí al frente vamos a comenzar. Tenemos aquí el micrófono de Cat Audio 2400 USB. Aquí comenzamos abriéndolo. Y creo que esto se abre hacia dónde. Creo que es hacia aquí arriba, ¿no? Nope. O es hacia los lados. Creo que... chis, está medio extraña la manera en que se abre. Creo que es así hacia arriba, ¿no? Ok, acá hay más. Aquí hay más. En esta parte de aquí también. Y se me hace que los de acá también. Ahí está. Con esto ya debe ser. Ahora, ¿por dónde se abre? Creo que es de aquí así, ¿no? Bueno, ya, hagamos lo que es. Aquí está. Ya está saliendo, ahora sí. Y creo que la mejor manera sería algo así, hacia el frente. Y aquí ya lo tenemos. Y este también, wow, la verdad, mejor lo voy a sacar de la caja primero para mostrarlo un poquito mejor. Aquí está. Y me estoy dando cuenta que ahorita aquí que estoy en persona, el micrófono está algo chico, la verdad se ve un poco grande en la imagen. Esto fue al revés, yo pensé de hecho que este micrófono iba a estar así súper mega grande. Esa es otra de las cosas que me gusta también de este micrófono, que me he dado cuenta que la calidad y el tamaño del micrófono es bastante buena. Por ejemplo, inclusive me atrevo a decir que es mejor que el Blue Yeti, es por eso que lo he comprado también. He estado utilizando el de Cat, el que les digo, el de U37, y me ha gustado bastante la calidad por el precio, y este es un precio similar, así que me espero un poquito de similitud. Sobre todo lo que me gusta también es porque tiene la base, y la base no es tan grande como la de Blue Yeti. Por ejemplo, hay veces que a mí se me atraviesa y no puedo grabar bien por esa razón, y lo recomiendo también. Otra de las razones que lo he comprado es porque a veces que iba a fiestas y tipo la marca de, ya sea de las bocinas o si no los micrófonos que utilizaban, me acuerdo que veía que eran de esta marca y pues sí, simplemente por eso. Aquí está todo lo que tenemos. Luego regresaré con otro video. Se me hace que tengo un gameplay en la siguiente. Unboxing creo que ya no tendré hasta en un par de semanas o en un mes, yo creo. Espero que estén excelentemente bien. Terrícolas, si eres nuevo, te invito a suscribirte. Por aquí debe estar, o por acá, el botón de suscribirte. Los veo en un próximo video. Terrícolas, bye bye. Y la manzanita también dice bye. Bueno, creo que no cabe, así que solamente creo que se ve el ojo nada más.